Ekipa knjige Utisaka sa prilično ponosa saopštava da je možda čak i učestvovala na snimanju prve klape jednog vrlo zanimljivog filma. Zove se Vrata Srbije. Bili smo, ako se sećate, letos u Ćićevcu i obišli istorijski spomenike toga kraja. Od skoro 365 crkvi, koliko ih je bilo između 10. i 14. veka, trenutno je pronađeno i obeleženo preko 70 crkvi i crkvišta. I sva su fantastična. To je bila i inspiracija za jedan vrlo zanimljiv film. Govorimo sa inicijatorom i sa rediteljem, a vidjet ćete i zašto. Posle duže vremena, da kažem, uređen ovakav film, TV formata, ipak to je film za bioskope, ali s jako malim budžetom, ali opet, što kažu, to nije jedini način da se nečemu istraje, da bude budžet, ipak može sve da se reši uz neki entuzijazam, uz neki dobar veru, tako da, eto, postigli smo i posle dužeg niza godina jedan lep rezultat, ja se vrtim. Imamo 20 glumaca, što iz Kruševačkog pozorišta, što iz generalno iz našeg domaćeg glumišta. Ekipa je bila naravno fantastična, praktično preko noći smo se okupljali, kako sam projekat je pripreman na brzaka, tako eto i mi smo se nalazili, ali na kraju ispada taka postavka stvari kao da smo s tim ljudima radili, da kažem, minimum 15 projekata. 10 snimeći dana i noći na bome, u kontinuitetu sa 11 scena igranog dela i ostalo dokumentarnog u smislu pokrivalica, tako da film traje 30 minuta. Akcija! Grad Stalaću, da te Bog ubije. Doveo sam 3000 vojske, a ne vraćam nego 500. Kad je film sada već sklopljen, onako kako jeste, staroslovenski jezik neće kao takav buniti publiku. Dosta je jasan. Poruka filma je jasna, tako da on kao takav jezik samo ulepšava celu tu priču i daje jednu verodostojnost vraćanja su te neki period. Najlepša scena je ovako, meni bez neke lažne skromnosti, scena smrti Vojvode Prijezde, odnosno Todora od Stalaća, pošto to očigledno se tumači kao jedan lik. To je onako ubedljivo meni najlepša scena. Glumci su toliko korektni bili, da bi osjećaj raditi s njima kao da su pod punim honorarom, kao da je apsolutno sve namirano, zadovoljno i nema nikakvih problema. Toliko su imali razumevanje, toliko su bili divni i sjajni na saradnju da stvarno, ovo je neverovatno da kažem. To su bili dubovi koji su prolazili iz prve već, ja sam snimao po 2-3 ponavljanja za svaki slučaj, ali oni su toliko spremni bili da to uopšte nije bilo potrebe maltretirati ih. Deco, sve ćete to čuti iz ove stare pesme. Vrata Srbije na insistiranje naše scenarijskinje Milenke Milosavljević, koja smatra da je ipak taj region treba da bude označen kao Vrata Srbije, kao nešto što je suštinski centar naše kulture, naše istorije, tako da samim tim ipak to su ta Vrata Srbije kroz koje su prolazile sve civilizacije. Velika slava Isaija, a njemu slava velika